Hey everyone, welcome back to my channel. Tæ heini video wan yow pynyoo i phi myntu yow chat u ni u kjat sniang ya niam syrwa. Recipe wa simple ha, tangwa tæ le no kwah pynyoo, kwah leh video ni yow phi yoo man hi form yow video kamnu tæ comment. Tæ yoo bang e mo recipe deiwa suk ha, tangwa suk le tangwa bang le bang ha mo. Toh wa kjat sniang da bang chwa ki mo. Tæ ini rukom chet, toh i rukom chet Pnar yong i, wa simple ha, wa suk, wa bang, wa healthy ha. Tæ pait ya ini video hadooh u kut, tæ ha u like, share, subscribe, tæ support kani channel, kamwa jooh support phi hadooh u sdang. Tæ khublei wi pa wi, tæ wa da support nga hadooh ne sngi. Tæ pait ya ini video hadooh u kut. Tæ ham dam u like, share, subscribe. Tæ pait pait mo, simple ha, tangwa tæ le bang ha. Kan dang chet i video tæ yow khait ya nem mo wi ar. Yow ber ai tai. Yow khait ya nem mo kat wa yow mo toh wa. Da slap tæ da duna ya nem tæ. Tæ yow khait ya, da bi tæ pynyoo ni phi wa tun ki. Heta he kjat sniang. Tæ ni chet ba i hadooh wa jiam ki nong. Manda jiam ki yow tun na sa itu i wi ar jait i jingber mo. Tæ manda pait phi di yoo i. Tæ chet ba i ni doh hadooh wa jiam ki. Murit. Tæ da jiam hi doh. Yow e. Boi tymmoh di katu, tæ da tun i unu ya nem nong. Tæ boi tymmoh di, da bi tæ yow e sa u sying. U sying. Simple ha yoo. Nto authentic Pnar recipe. Tæ unu sying tu na, tu da hoi ra. Sa chis tertai. Kjat sniang ya niam syrwa. Tu da hoi da bih ha, da bang ha.